Dan bukan bau sama rohnya gendut. Oh. Masuk ke Telkom semua ya. Buat parkiran. Karena parkiran Telkom udah kemana? Jadi kita suruh parkir di sini aja. Nah, kita parkir di jalan aja. Iya. Datang dalam selangkah bang. Siapa tuh bang di samping? Dalam besan sampai bang. Oh, calon besan. Iya, Bang. Oke. Rumah gedongan, rumah Belanda bang. Pagernya kawat, tiangnya besi. Gua kagak mau tahu nih bang. Rombongan dari mana mau ke mana? Kalau lewat gua permisi. Bang, sebelumnya mohon maaf. Kalau memang sekiranya kedatangan saya pagi-pagi begini bawa rombongan ke tempat abang, mengganggu Bang Boyok punya acara bang. Ya, nggak mau agak. Tapi sebelum masuk saya ucapin bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Ada apa nih bang? Ente kedebak kedebu kedebak kedebu nggak karuan. Lu nggak lihat apa, bang? Cangkingnya babi gue pada beli santan lantaran lo datang nih hari. Ada apa bang? Bang, sekali lagi, saya mohon maaf bang. Kalau memang sekiranya kedatangan saya itu datang ke tempat abang ini mengganggu abang punya acara bang. Tapi asal abang tahu bang, ayo bawa rombongan segini banyak dari kali abang sana kemari tujuan baik bang. Mau ngapain bang? Yang pertama bang, ayo mau silaturahmi bang, sama keluarga besar Bang Boyo dan sama warga sini sekalian bang. Cakep itu sih. Nah yang kedua yang penting nih bang, Bang Beto Bang Andri kemari, bawa sepidol kelapa muda. Ayo sama rombongan datang kemari, nih bang, bang antar saya aja muda. Oh, lu antar si Raja Muda. Iya bang. Coba gue lihat. Bang, Ya. Jambu klutuk dari pasar Minggu bang, warnanya merah udah pasti mateng. Mata ayah ngantuk lama menunggu, kirain abang sama tuan muda kagak jadi datang. Terus jadi bang. Bang, beli payung beli yang matang, payung muda pada dijemur. Kalau ini ada, ayo tuan sama tuan muda nggak jadi datang. Ini bang Arif bisa nyebur sumur. Oh, masih ada sumur bang. Beneran? Oh Allah. Sepikul kelapa muda bang di lemari. Lalu datang kemari sama tuan muda emangnya mau ngapain? Gue tegasin lagi tuh. Ah, tahu dong, janjian bang. Ya, janjian sama siapa? Bang, payung matang beli borongan, bawa ke keledai buat ke gawang. Ayo datang sama rombongan, mau minta bang Boy, bang punya anak perawan. Mau minta anak perawan? Iya bang. Perawan yang mana? Cakep. Yang cakep. Iya. Lah si nenek juga cakep. Iya bang, aneh kali bang. Hah? Nggak aneh-aneh. Burung nuri terbang kawan bang, terbang tinggi bisa ditangkap. Nah lo datang kemari mau minta anak perawan, emang di sana di kampung lu pada cakep? Hah? Abang bisa aja bang. Bang, burung nuri jangan ditangkap, dia bernyanyi di atas dahan. Di sana kali abang kamu aja udah pada cakep, di bang Arif sudah nggak tahan. Ya, iyalah, pakai gak tangkap. Kenceng banget tuh. Nanti ketiga kali udah mandi bang, nanti ketiga udah mandi. Oh. Bang, Ya. mateng-mateng rambutan ciklat bang, ada juga tuh rambutan nyonye. Kayaknya lu datang udah telat, perawan di dalam udah ada yang punya. Waduh. Bang Arif gimana bang Arif? Nggak salah nih? Hah? Nggak salah kan? Udah ada yang punya. Bang, kalau itu ukuran Cina, ukuran Islam, ayo yang mandi. Ayo nggak takut kalau tidak ada sudah jadi Bang Arif tetap jadi. Lu jadiin juga bang. Iya bang. Hah? Kuburan Islam memang lo yang ngajiin bang, batang kelapa tuh banyak seratnya. Kalau emang lo pengen jadiin, lah kudu ada syaratnya. Aduh, nggak salah. Lah, Kamu apa bang? ya elah, gini hari bang, syarat penting banget bang. Gak apa-apa bang ya. Lanjut ya. Bang, ayo kemarin udah terlanjur bahasa. Sampai sini abang bikin susah. Jangan sampai nih tuan muda sama rombongan ayo merasa susah. Sekarang abang sebutin semua syarat-syaratnya. Jangan sampai ada yang kesisa. Oh. Jadi gua mau sebutin ya sekarang. Bang, karena urat bukan kepelintir. Gak usah diurut cukup, ayo usaha. Soal syarat abang masih khawatir. Semua bang Aris sudah siap. Udah semuanya bang tuh. Hah? Segala bawa-bawaan udah lu bawa semua. Lihat bang. Oh, Bang, pohon kelapa pada seratnya, ambil nanas air lain bang. Kalau emang ada syaratnya jangan kan mobil monas, yang bawain bang. Oh, kamu kalau ngomong bagus. Gimana? Lu ngomongnya kalau mau nak mau bawa. Dan masih punya jauh, Jadi lu pengen tahu syaratnya bang? coba abang sebutin bang. Bang, beli coklat di pasar Kranji tuh bang, bawanya kudu dipikul. Kira-kira buat muda tuh sama lu kagak tuh? Hah? Coklat di pasar Kranji, Iya. bawanya perlu dipikul. Nah. Karena Sekarang nggak usah dipikir repotnya. Ya lagian maksudnya bukan begitu, Bang. Ya. Apa tuan model udah bisa sholat, udah bisa ngaji, yang ketiga tuh, Bang, main pukul, kira-kira dia bisa kagak tuh? Oh, Hah? kalau ketiga, Bang. Ya iya. Ya, ngaji main pukul. Nah, Bang, ada abang tahu, Bang, yang namanya sholat, yang namanya ngaji. Ini Bang Haris dari kecil main di musola, Bang. Main doang. Hah? Main-main di musola. Oh, ya udah dah, gua yakin dia bisa dah. Nah, yang ketiga, Kenapa? Main pukul. Nah, Bang, punya tanah kita beli sawit, badan basah habis mencangkul. Gak sempurna, Bang, aku Betawi kalau nggak bisa main pukul. Oh gitu. Jadi lu bisa semua nih rasa. Insya Allah, Bang, karena tidak syarat, insya Allah bisa, Bang. Bang, pukulan bukan sembarang pukulan, Bang. Sekali pukul mati aku. Aneh di sini bukan ngerasa jagoan, aneh cuma menjagain malam itu. Ada barang ininya, Bang. Lah ada. Rumah gedong atapnya miring, lu cabutin tuh semua paku-pakunya. Mendingan rombongan lu bawa balik, Bang. Belum dobrak kepala pintunya. Nah, ada barang ininya. Bah ini mirip tuh. Tuh. Bang, rumah kedongan atapnya miring. Alang-alang tunggu di sawah. Daripada rombongan yang bawa balik, nggak kurang apa nyawa, Bang. Oh, elah nyawa. Kan gitu juga kali, Bang. Gak nyawa mau taruhin. Mana coba gua pengen lihat jagoan lu, Bang. Ayo. Lah mana coba lihat? Coba deh. Gua pengen lihat main apa lu tuh. Kalau abang tahu dalam rawa, pasti abang tahu kayu semanan, Bang. Bang, kasih dendam, Bang, biar ada enakan dikit Kalau nih. orang main Jawa, Nah. Oh, gitu doang. Lu berani? Berani lah. Bang, ini jawara lo. Boleh, Bang. Duren sawit dulunya akar, Bang, sekarang udah jadi tempat pemancingan. Nah, kalau Jawa, lo Jawa jadi Jawa banyak begitu. Hancur banget, Bang. Tapi udah mau, Bang. Ah, cetak lo. Ya, itu aja lawan lo. Jangan gua. Ya, gue ingat juga lo. Ya, Bang. Lagian. Hah? Lo kan siang-siang. Lo pikir dia sayang. Mancing lu dia. Nggak buat kayak gitu, Bang. Kan gua bilang ini sampel. Betul kayak gitu. Abang kan juga tahu. Masih ada lagi ada, Bang? Pergi menjalan ke situ kuno, pergi bersama juragan kain. Ini satu kali bapak bingung kalau sudah dapat juragan kain. Lah mana coba gua lihat? Gua, Bang. Lah, ini lagi. Pegang kan. Hah? Lu berani? Eh, lah dia doang. Ya elah, udah gua pengen jalan. Ayo, ayo, ayo. Lagi melek gua tonjok. Jangan dia lagi siap, lagi melek gua tonjoknya. Ya, Ya. udah kalah lo. Gua. Kayak begini dong. Biasa kata lu mau udah. Datang aja, Bang. Iya, Pak, makan soto di atas meja, tambah buktian jadi 5.000. Dia jatuh nggak sengaja, pakai apa pakai jambu. Ya elah, keren dia jago. Bang, gua kenal pakai ujaran jalan dikit lirik kereta. Mau aku pakai pikiran dan kaki baru di mata. Berani nggak? Masih. Awas, jangan kalah lo. Gua anterin pulang, bro. Ya, tungguin aja. Ah, Bang, tolongin, Bang. Biarin aja udah, biarin. Biarin aja ya. Aja. Bang, aku kasihan, Bang, di rumah. Ya, udah, kita. Gak ada patah lagi. Bang, Alhamdulillah ya. gila, pengajian gua bukan bener, Bang. Udah. Lah boleh ngapain? Boleh pulang sono. Masih ada lagi kagak? Oh, masih banyak, Bang. Lah mana? Eh, Ya ilah, udah kayak lu bawa. Cacingan nih, cacingan. Bang, Jauh banget gua Jawa kayak gini dong bang nih. Lu udah menang tadi ya? Tuh, bang. Sebut banget warnanya hitam. Jangan lupa lu kasih lagi. Jawara gua emang hitam tapi lu lihat mukanya bukan joki. Kayak begini jagoan. Bang, Ah. burung Jawa muter-muter dia bangke di atas kali. Kalau mana kayak muter dia dapat ganteng sekali. Ya elah, ganteng dari mana? Lihat dari sedotan atau di atas monas? Jalan-jalan ke pelabuhan bang, lo bang lindung lo pancingin. Kalau emang lo ngerasa jagoan, gua mari sini lo pakai kuku biar gua dingin. Bang, makanannya baru bertutur. Lihat kampung terbang ke awal. Kalau udah terbang ketemu di kampung juga. Lo tau, jangan kalau, ya. Senang lo. Jauhan, jauhan, jauhan. Jangan lo. Ini gua kelihatan. Ini gua bisikin. Gimana, gimana, Bang? Biar dia, biar kemana nih? Musuh-musuhan, kalau musuh-musuhan, lu munggahin ntar ya. Bang, saya jangan tahu juga. Bang, lawan jangan pegang lo. Ya elah. Nggak pakai gua lagi bang. Bang, tergolong dari medan ini dari kota sekitar. Daripada tergolong buat pajangan, mendingan dijual bang buat bayar utang. Eh, Bang, ya, Bang, Bang, utang. Kamu punya utang? Lu berani? Berani lah. Tempat lu bawa nggak? Udah lawan. Nah, Lo mandi ya. Lo salah. Ya, gimana sih? Dan gua kan cuma ngomong doang tadi bilangnya. Bang, hebat bang. Jawara gua udah kalah semua nih bang. Kayaknya semua salah udah penuhin bang. Gitu. Abang-abang boleh gue. Iya, Bang. Pakai kamu nih, Bang. Iya, Bang. Jadi pada mana, Bang? Dulu bang. Enggak lucu. Mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu kalau begini bang. Aneh banget bukan sembarang mangga bang. Emang mantu yang kayak gini yang anak harap-harapin bang. Alhamdulillah, Bang Aris. Suasana kita udah pergi, jabatannya kita udah rugi, kita udah boleh masuk. Tapi sebelah masuk apa sedikit Bang Aris? Kue putu, putu bayar, putu atuh, tolong ambilin. Kalau Bang Aris mau jadi mantu-mantu yang disayang, 5 waktu jangan ditinggalin. Kalau pemuda dalam keranjang mau dibawa terasa berat. Kita doakan pemuda berjalan panjang dari dunia sampai akhirat. Kue lepet rasanya enak, makannya pagi buat sarapan. Kita doakan dari segera anak yang berbakti di masa depan. Amin. Makan sebotol tidak makan, makan dulu di Keramat Jati. Saya datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan segala hati. Ayo Bang Aris, silakan. Terus pantengin channel Palang Pintu Doorstop. Jangan lupa like, subscribe, dan komentar. Panteng terus, aje gile, aje gile, aje gile, bravo.